Dyma ni felly rownd derfynol gyntaf, diwrnod o lawr sioe fawr, hynny i gneifwyr 61 oed a throsodd ar un Godfrey Potterton, yr holl ffordd o Iwerddon, Graham Lawrence wedyn ar ddau gyda'r Brasys, ar dri Ken Jones, ar bedwar Brian Pew gyda'i gap stabal, ar bimp Andrew Wright o Loegr, John Price yn y pen draw yn fanna, ar chwech wedyn dyna'r cystadleuwyr, a dyma John Price wrth un o Wallis dros ben y mynd lawr o goes gyntaf yna. Mae'r haid yn mestyn dros y cefen yna a rownd â ni rwan i weld ar ddau Graham Lawrence gyda'i frasus Cenedlaeth Olgar yma'n hyn yn mynd rownd y gwddw yn barod. Fodd y cyntaf gyda'r gwddw ynghyd â Brian Pew. Godfrey Potterton rwan ond Brian Pew yw hwn yn gwneud yn siŵr nad ydy o'n gorgynesu. Welwch chi yn gwisgo i fest y dros i gris. Godfrey Potterton wedyn. Ei o'n cwyno'r ychydig bach i wystlis. Ond yn falch iawn o fod yn maw ei hyd yn gallu cystadlu wedi bod yn beirniadu ar hyd yr wythnos ac hefyd yn rheolwr y tîm gwelleifiau yr Iwerddon. Ac felly draw â'n Irwan ar bimp i olwg Andrew Wright y fan hyn yn cynigio'n daclus iawn yr oen dan reolaeth gyda fo. Ond pwy fydd y cyntaf i orffen yr oen cyntaf yma o ddau tybed. Mae'n edrych yn debyg fydd i rhwng Graham Lawrence a Brian Pew ar hyn y bryd. Dechrau chi olwg ar Brian Pew. Na o'i blaen o, mae Ken Jones wedi sleifio'r cyntaf i lawr. Ac mewn a fo ar gyfer i ail oen, yw'n gyn bencampwr yma yng Nghymru wrth gwrs ac yn dal yn cneifio yn sylweddol. Ac wrth gwrs mae'r bechgyn yma wedi bod yn tocio lawr yn y cefn ar hyd yr wythnos. Dyna ni oen Brian Pew i lawr rwan. Maen nhw wedi bod yn cyfrannu'n heleth lawr yn y corlan yna. A da ni tueddu i anghofio pan da chi gweld yr wyn yna, mae bob un oen wedi cael ei safoni o ran yr her. Hynny yw wedi cael ei tacluso ar wylod y bol i amddiffyn y pwrs a hefyd rownd y cefn rownd y gwmffom. Nhw gyd yn union yr un peth. Felly mae'r her yn wastad i bob un o'r cneifwyr yma. Dyma Godfrey Potterton yn gorffan i oen cyntaf yna ac ei lawr a gyntaf cyn mynd mewn i'r gorlan yna am yr ailun. Dau sydd yn y gorlan, pawb felly allan ar yr ail oen y blaw am Andrew Wright draw fan hyn yn gorffan yr oen cyntaf ar stondi'n rhif 5. Ond er bod o'r ychydig bach yn yr afach yn cneifio'n daclus dros ben fel y gwylwch y dîm glân ar ôl ar y croen y fanna. John Price oedd hwnna. Mae'n ddrwg yn ei Andrew Wright oedd o. Ie, wrth gwrs, John Price drws nesau iddo fo. Draw ar chwech, dyma fo. Felly ar bimp Andrew Wright o Loegr yn dechrau lawr i ail oen. Brian Pew yn cael yw chydig bach o drafferth efo'r oen yna. Mae'r rwy'n ma yn wyllt achos dyn nhw rioed wedi cael eu cneifio o'r blaen. Unwaith maen nhw'n anes mwyto, mae'n anodd iawn i ail sefydlogi. Os biwch ar Ken Jones, y fan hyn, Ken Jones, yn mynd â hi unwaith eto yn cneifio'n rhagor o gyflym parateg iddo fo. Da iawn fo, Ken Jones felly. Ken looks at the back.